Bakwethu, sesikudibana njalo kuhlelo lwethu Buza iBhayibhili likuphendule. Ngilethemba lapho engilifumanisa likhona liphile kahle ngemakhaya, ezindlini lasemsebenzini lapho elisizwa likhona. Namhlanje ngihamba lomfundisi uMpofu, mina ngimfundisi u-S Ndlovu. Mfundisi Mpofu, siyakwamukela. Siyabonga mfundisi. Yeah. Salibonani balaleli. Siyalamukela njalo ehlelweni lwethu lwale iviki lapho esifunda khona iBhayibhili sindawonye. Okhulumayo ngumfundisi u-OB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga mfundisi, siyabonga balaleli. Silokhe silanda umkhondo wendaba esayiqala le kulamaviki amaningi mfundisi, angithi sokulezinyanga. Yeah, sokulezinyanga. Ye, sizayiphutsha yona kodwa ke sisese phakathi kwayo. Lamhlanje sifuna ukubana sikhangele ukuthi uJesu esesiya ezulwini, abapostoli abasalayo bona bayiphatha njani indaba yeSabatha. Ngakho isihloko sithi sona abapostoli bakaJesu leSabatha. Yes. Ye, isigaba sokuqala. Yeah. Sizabamba isigaba sesibili kuviki elilandelayo. Kodwa lamhlanje sikhangela abapostoli bakaJesu leSabatha. Singakayibambi mfundisi, ngithemba ukuthi balaleli ugwalo funda elithi lona zwana-ke manje ugwalo luthi lona remember. When God said remember. When God said remember. Sengilesikhathi. When God said remember ngilalo. Kulabanye ababhalileyo besitsho ukuthi bayaludinga lolu gwalo. Nxa ngingasakuthumelanga ungadinwa kuletha umbiko wakho wokubana lolu gwalo uyalufuna ukuze sikuncedise uluthole. Mfundisi, ake siyikhangele indaba yabapostoli leSabatha, isigaba sokuqala. Siyabonga. Siyabonga. So lapha ke sifisa ukuthi sikhangele lapho esiyasukela khona. Siyasukela kuPetro wakuqala ngo-2 ivesi ngu-21 lapho esikhangela khona uJesu njengesibonelo sethu. Ngizayifunda lapho. Ithi yona labizelwa khona lokho ngoba uKristu laye wahlupheka ngenxa yenu walitshiyela isibonelo sokuba lilandele ezinyathelweni zakhe. So lapha iBhayibhili iyasivezela ukuthi esinye sezizathu ezenza ukuthi uJesu abuye aphile njengomuntu yikuthi wayefisa ukuthi asitshiyele isibonelo ukuze thina silingise kumbe sikope indlela aphila ngayo. Yeah. So thina sibizwa kuthiwa singamaKristu, kufana lomuntu ohlala eZimbabwe kuthiwa ngumZimbabweni. Umuntu ongumlandeli kaJesu kuthiwa ngumKristian. Kusitsho ukuthi ngumuntu ophila njengoJesu, ngumuntu okopa uJesu. So nxa sifisa ukuthi sibekwazi ukuthi umuntu ongumKristu ubhabhathizwa njani, siyakhangela ukuthi uJesu wabhabhathizwa yini. Nxa uJesu wabhabhathizwa, siyabhabhathizwa. Wabhabhathizwa ngayiphi indlela? Silandele yona le. uJesu wayekhuluma njani, wayephila njani, wayekhonza njani, wayekhonza nini? Yikho okumele sikukope. So ngezinye indlela isiKristu yikukopa uJesu, yikulingisa uJesu, yikuphila njengoJesu. uJesu uthe uyisibonelo mfundisi. Yes. Okumele silandele emva kwakhe. Kubakhona abantu abathi bona hayi emva kokufa kwaJesu uJesu mhlawumbe isabatha laguquka, mhlawumbe kungaba lomlayezo athile awunika abafundi bakhe ngokuguquka kwesabatha. Kukhona yini uJesu akutshela abafundi bakhe engakahambi ezulwini? Ye, kukhona mfundisi. Yeah. Singakhangela kuMateyu ngu-24. Mateyu ngu-24 ivesi ngelika-20. Laphana uJesu simthola ekhuluma ngezibonakaliso zokuza kwakhe kumbe ezokuphela komhlaba. So kazange athule kuhle ngoba indaba le wahle wayikhuluma engakahambi. Uvesi 20 uthi yena khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika loba ngesabatha. Yeah. So uJesu lapha wayelaya abafundi bakhe mayelana lesehlakalo sokuhlukuluzwa ababezahlangana lazo esehambile yena. So ukukhuluma kwakhe ngesabatha lapha kusivezela ukuthi wayengajonganga ukuthi yena angahamba isabatha lingasagcinwa. Njalo kuyasivezela ukuthi wayengajonganga ukuthi yena angazavuke isabatha lingasagcinwa. Ngoba isehlakalo ayekhuluma ngaso lesi sagcwaliseka ngo-AD 70 lapho ama-Romans abahlasela khona ithempeli eJerusalem. Yikho uJesu ayekhuluma ngakho lapha. So AD 70 yisehlakalo esenzakala eminyakeni eminingi kakhulu uJesu esefile wavuka. So kutshengisa ukuthi even ngemva kokuvuka kwakhe uJesu wayekhangelele ukuthi usuku lwesabatha ligcinwe. Yikho esithi akungabi sebusika. Ebusika siyazi ukuthi kulomqando njalo kuyabe kungela kudla okuningi. Yikho sithi akungabi ngesabatha ngoba loba behlukuluzwa. I-persecution isiza kubo, kwakumele bale lokhu begcina ini? Isabatha. Loba kunjalo, so isabatha uJesu ukhuluma ngalo ekhangele isikhathi esedlula esokuvuka kwakhe, so akutshintshanga lutho ngemva kokuvuka kwakhe, ngoba ukhuluma ngesikhathi esabuya ngemva kokuvuka kwakhe ngo-AD 70. Ngibonani kuyacaca, mfundisi, ukuthi okutshoyo ukuthi uJesu nxa ekhuluma kanje kukhomba ukuthi isabatha wayekhangelele nje ukuthi liqhubeke, liqhubekele phambili. Engxenye singazange sibambe inhlwa ngekhanda, balaleli, indaba le sizake sitota umzila wayo, ukuthi omunye usebuza ukuthi kanti manje kwenzakalani. Ngibona ngani kuhle, mfundisi, sibatshele ukuthi ha-a, beka khonapha, angithi? Nxa kuyikuthi ulandelisela, thina sithanda amasela, babedinga ingcebethu bafake phezu konyawo ukuthi vala unyawo lolu. Sizabuya sesisibukula lapha, sikhangele iqonde ngani. Ye, ake sikhangeleke ukuthi abafundi abanye abaphila ngemva kwalesi sehlakalo okhulume ngaso, bona baliphatha njani isabatha? Siyabonga. Sesibonile lapha ukuthi sike sathinta emavikini aphelileyo, sisithi uJesu wagcina usuku lwesabatha. UJesu wakhonza ngosuku lwesabatha. Sase uPetro uyasitshela ukuthi kumele sikope uJesu, ngoba uJesu konke ayekwenza kwakuyisibonelo sethu. Akambe abapostoli abahamba loJesu bagcina yini usuku lwesabatha? Ngoba abapostoli abaphila ngemva ngokuba uJesu esebuyelile ezulwini baligcina yini isabatha? Abambona esevukile njalo. Ye, abambona esevukile. Khonapho okunye esingakunanzelela ukuthi vele nxa kuyikuthi kulento yayisiguqukile, abantu okuthiwa ngesikhiwa kulento okuthiwa yi-first hand information. Abantu ababezaba le first hand information ngabafundi bakaJesu, kutsho ukuthi yibo ababezatshelwa kuqala ukuthi into le isiguqukile. Kodwa kasikhangele nini ukuthi bona benzani ngendaba yesabatha. Imisebenzi ngu-13, ivesi ngu-13 lo-14, ithi yona uPhawuli lababelaye basuka ePhamfosi ngomkolo, bafika ePhega elasePhamfiliya, kodwa uJohane wehlukana labo wabuyela eJerusalema. Bona basuka ePhega baya e-Antiyoki elasePhisidiya. Ngesabatha bangena esinagogeni bahlala phansi. Nangu lapha uPhawuli labanye abapostoli basehambweni, kuthiwa yi-first missionary journey nxa bekhuluma abafundi beBhayibhili. Basehambweni la Olokuqala. Olwakuqala olokuyavangela. So sibona bayakhumbula, abakukhohlwa loba besendleleni ukuthi kumele bakhonze nini ngesabatha. So lapha bangena esinagogeni. Isinagogo yindawo yokukhonzela. Bafika bahlala phansi ngesabatha, bafunda iBhayibhili, bakhonza labanye abazalwane. So abapostoli sibona ukuthi lanxa uJesu wayesebuyelile ezulwini, abapostoli basala lokhe bekhonza nini? Ngesabatha, okutshengisela ukuthi akula lizwi elaphuma kuJesu elathi njengobana evuke, esevukile yena, akusamelanga bagcine usuku lwesabatha, kumbe sokumele bagcine olunye usuku bavuke ngalo. A-a, asitsheli ukuthi kulomlayezo onjalo abawuphiwayo, ngoba bala lokhe besenza njengaye ukugcina usuku lwesabatha. Abanye-ke, mfundisi, bathi bona ukuyangena kwabesinagogeni laphana kwakuvele kuyilapho kulamaJuda khona, babelanda amaJuda. Ungathini kwabaJuda? Abanye bathi ukuthi ababengagcini isabatha kodwa babesenzela amaJuda. Ye, babelanda amaJuda ngoba yibo ababebadinga phela. Ye, yekela khonapho, iBhayibhili futhi lempendulo. Singakhangela kwamphana kumsebenzi ngu-13, ivesi ngu-42 sisiya ku-44. Ithi yona ekuphumeni kwabo esinagogeni abantu bacela ukuba lawo mazwi akhulunywe futhi ngesabatha elilandelayo. Kutsho ukuthi babehlangene ngesabatha, abantu bathi sicela liphenduke futhi ngesabatha elinjani? Elilandelayo. Elilandelayo, kutshengisela ukuthi vele ngaleso sikhathi kwakukhonzwa nini? Ngesabatha. Kwakungela mbuzo ukuthi usuku lokukhonza yiluphi. Umbuzo lo kawuvuki. Hayi, awukho vele. Encwadini yemsebenzi ungayibala yonke, akula mbuzo ukuthi abantu babehlangana bekhonza ngaluphi usuku. Uvesi 43 abesesekhuluma manje ngokucacileyo lapha, uthi yena kwathi inkonzo yesinagogi isiphumile, abaJuda abaningi labezizwe abakholwayo balandela uPhawuli loBhanabhasi, bona bakhuluma labo bebakhuthaza ukuba babambelele emuseni kaNkulunkulu. Ngesabatha elilandelayo babuthana, kwaphose kwaba ngumuzi wonke ukuzwa ilizwi likaNkulunkulu. So lapha libandla elingabandlululiyo, ibandla elihlangene. Kuthiwa kwakulamaJuda babekhonza ngesabatha, Kwakulabezizwe. Kwakulabezizwe, ama-Gentiles, babekhonza nini? Ngesabatha. So kutshengisela ukuthi. Indaba yesabatha asondaba yamaJuda, kodwa indaba yamaKristu abaphendukileyo bamukela ubani? UJesu. Yikho phela abapostoli vele ngesikhathi sabo yikho basebetshumayela besithi akusela mJuda, akusela mGrika, akusela mGentile, bonke abantu bayalingana esiphambanweni. Nxa besamukela uJesu bayamukeleka embusweni. So lapha libandla lesiKristu leli elikhonza ngesabatha. Ibandla lesiKristu kalibandlululi, kulamaJuda, kulabezizwe, bonke abakholwa kuJesu bakhona. So labezizwe labo babekhonza ngesabatha. Uvesi 44 uze athi yena kuthiwa phose umuzi wonke, kuthiwa ukuthi phose isigaba sonke. Antu uyabona ukuthi lapho abantu nxa kuthiwa phose isigaba sonke, kuthi iningi lesigaba labuthana ngesabatha. Kwakungela kuthandabuza, kwakungela mbuzo ukuthi kade vele nxa sikhonza uNkulunkulu usuku lokuhlangana yiluphi. Ungavele ukukhangele kumbali, abapostoli besaphila, bonke abantu ababekhonza uJesu vele kwakungela malanga amabili okukhonza, kwakuvele kulelanga eliyi-1, futhi kwakungela mbuzo ngakhonokho ukuthi ilanga lakhona yiliphi. Mfundisi, kuhle ngithi kubalaleli, balaleli, ungabala incwadi yemsebenzi, mfundisi. Ngabona nguchapter 17 nxa ngayiphambanisi, ekhuluma ngamaKristu aseBerea. Ukuthi babesinxa besizwa 17 verse 11, babesizwa lezi zinto babehlola imbhalo. Kunjalo. Omunye umuntu sengathi esizwa mangale nxa wezokokuqala, azibuza imibuzo eminingi, kodwa mbonani kuzanceda abalaleli abasizwayo ukuthi esikukhuluma la kasihlole imibhalo. Kunjalo. Ukuthi ithini ngalezi zinto. Nxa sikhangela lapha uLuka anti ngiyosibhalela lincwadi. Uthini encwadini yemsebenzi ngu-16? Ngabona nguvesi 13. Verse 13, ye. Ithi yona lapha, engxenye singayiqalisela kuvesi 12. Sithi ithi yona sasuka lapho saya eFilipi, umuzi omkhulu wesigaba saseMakedoniya, lapho kwakuhlala amabutho amaRoma. Kulowo muzi sahlala insuku ezithile. Verse 13, ngosuku lwesabatha saphumela ngaphandle kwesango lomuzi ngasemfuleni, lapho esasisithi kulendawo yokukhuleka khona. Sahlala phansi sakhuluma labesifazana ababebuthene lapho. So lapha bayahamba lapha, antu ukuthi uLuka laye uyazigoqela phakathi. Uthi sasuka lapho, ukuthi laye wayekhona. Laye futhi udokotela uLuka wayegcinisa abantu. Wagcinisa abantu. Antu uyayibona indaba. Udokotela. Abesithi yena bathi bese eFilipi ngale endaweni yaseMacedonia, kwakungasodolobha lamaJuda futhi le, hayi, kodwa uthi yena lapha bahlala amalanga athile. Asitshela ukuthi bafika bahlala kwamalanga amangaki, kodwa esikubonayo ukuthi babevele bekwazi ukuthi kulosuku lwesabatha, njalo kuleyo ndawo kwakulabantu ababehlangana ngosuku lwesabatha, behlangana ukuthi bayekhonza. So babuza ukuthi kade abantu bahlangana nga, bezwa kuthiwa emfuleni. Bahamba khona ngale, bathola kubuthene obani? Omama, ngosuku lwanini? Lwangesabatha. So vele abapostoli sibabona bekhonza ngosuku lwesabatha, lebandla lonke ngaleso sikhathi abapostoli besaphila babevele behlangana ngosuku lwesabatha. UJesu kakutshintshanga, abapostoli kabakutshintshanga, balandela ezinyathelweni zikabani? ZikaJesu, bakhonza ngesabatha. Kuyasidonsela mfundisi emcabangweni wokuthi sikukhangele kabanzi okuyinto lokho, njalo abalaleli ngilethemba lokuthi labo bazazidingela. Kunjalo. Angithi kuthiwa buza iBhayibhili likuphendule. Ileli lempendulo. Ngoba impendulo zinjani? Zikhona. Yikho sibala lezi ndimana, sibabalela ukwenzela ukuthi labo bathi nxa sebehlezi phansi bavule amaBhayibhili abo, bakukhangele. Uthi wena baya emfuleni ngesabatha. Bevele beqaphele, nxa ubala lesikhiwa lapha lithi lona kwakuyindawo okwakuvele kuhlanganwa khona. Kusaziwa vele. Kusaziwa vele ukuthi ngelanga lesabatha bahlangana laphayana. Kulapha baya khona. Nxa sikhangela ke incwadi yemsebenzi futhi mbonani yesikhangeleyo khathesi. Ngu chapter ngu 18 verse ngu 4. Yona ithini mfundisi? Chapter 18 verse 4. Engxenye singakafiki lapho, ngicela ukuqala sidlule la. Ku chapter 17 sesichawu siyenza u chapter 17. Sesidlule khona phana. Sidlule khona phana. Yes. Kulungile. U verse 1 ka chapter 17, sikhangela u chapter 17 ivesi ngu 1 lo 2. Ithi yona le yangithathekisa kakhulu mfundisi le. Ithi yona kwathi sebedabule eAmphipoli leApollonia. Bafika eThessalonika lapho okwakukhona isinagogu labaJuda. uPaul wangena kubo njengokwejwayela kwakhe. Wafunda labo ngemibhalo amasabatha amathathu. Ayibona indaba. So kuthiwa uPaul kulento ayijwayele ukuyenza eyayivele isaziwa ukuthi uyayenza. Igama leli nxa imfundiso ungakayikhatshana anti singalihlanganisa lelika Luka. Yeah, Luka 4 verse 16. Ikhuluma ngoJesu. Ithi uJesu wabuyela eNazaretha ayezalelwe khona. Njengokwejwayela kwakhe wangena esinagogeni, exactly. Wangena esinagogeni ngeSabatha. So uPaul ulokhe ekopa uJesu. UJesu wayejwayele ukukhonza ngeSabatha. UPaul laye lapha kuthiwa njengokwejwayelwa kwakhe amaSabatha amathathu. Kutsho ukuthi kwakungamaviki amathathu. Wahlanganisa abathi yakuqala, eyesibili, eyesithathu, lokhe bekhonza ngeSabatha. So uPaul, iyaveza iBhayibhili, wayejwayele ukukhonza ngeSabatha. Umkhuba wakhe wawungokukhonza ngeSabatha. So kwakungeke kwenze ukuthi uPhawuli atshele abanye athi sokukhonza ngolunye usuku, yena wayekhonza ngosuku lwanini? LweSabatha. Siyabonga mfundisi. Kuba sobala nje bani ukubeka ukuthi abapostoli uPaul goqela labo Paul bakhonza ngosuku lweSabatha. Lapha sibona amaviki amathathu elandelana. Kungela viki lapho kuthiwa khona ngelinye ilanga bathi nathi asisakwazi esabatha sawathi yiliphi. Yeah. Ikhona vele incwadi yemisebenzi akula mpikiswano ngokuthi usuku lokukhonza yiluphi. Alokho impikiswano enjalo vele eBhayibhelini kayikho. Sizakubona nxa sesikhangela mhlawumbe iviki elibuyayo ukuthi vele eBhayibhelini akula mpikiswano ngokuthi usuku lokukhonza yiluphi. Abafundi beBhayibhili, amaKristu, babevele bekwazi ukuthi usuku lokukhonza yiluphi. UJesu ekhona esehambile, babevele benjani? Bekwazi. So kucacile khona lokho eBhayibhilini. Kusegcekeni. Ake sikhangele indaba yade sengigijimele kiyo laphana mfundisi. Umsebenzi chapter ngu-18. Ivesi ngu-4. Lapha sihlangana loPhawuli eseKorinte lapha. UPhawuli uthi yona iBhayibhili lapha amaSabatha wonke wakhuluma esinagogeni wazuza abaJuda labaGriki. So kuthiwa wayechumayela ngeSabatha. Kuthiwa wasezuza abaJuda lamaGriki. Anti uyezwa ukuthi lapha futhi akukhulunywa ngamaJuda kuphela, kuthiwa lamaGriki. So kutshengisa ukuthi amaGriki labo abaphendukileyo babegcina usuku lwani? LweSabatha. So indaba abalaleli esifisa ukuthi bayibambisise la yikuthi usuku lweSabatha ayisilo lwamaJuda. Encwadini yemisebenzi kuyavela khona lokho ngokusobala, kusegcekeni, kuyimini khona lokho ukuthi iSabatha aso lamaJuda encwadini yemisebenzi. So nguPhawuli lo useKorintela, uyachumayela ngeSabatha. Nxa echumayela kuthiwa wazuza kwaphenduka amaJuda lamaGriki. Bephenduka vele baphenduka ebandleni elikhonza nini? NgeSabatha. Bangena ebandleni elikhonza nini? NgeSabatha. Ngoba abapostoli bavele bekhonza ngeSabatha belandela isibonelo sikaJesu onguye owatshiye balaye lokhu. Mfundisi, engxenye ngamafitshane singathini ukuncedisa abalaleli? Sesitshilo ukuthi esikuzamayo yikubakhomba eBhayibhilini. Sizama ukuthi abalaleli nxa sikhuluma sisezinje kabaphenye imbhalo. Kunjalo. Ngoba sithi nabuza iBhayibhili likwenze njani? Likuphendule. Likuphendule, ngoba impendulo zona lezi esizikhulumayo zikhona eBhayibhilini. Singathini kubalaleli singakayigqibi lindaba yeSabatha? Esingakutsho abapostoli. Esingakutsho yikuthi ungakhangela esesikhona khathesi, sikhangele iSabatha uNkulunkulu edala. Saveza ukuthi laba khona isono singakanjani? Singakangeni. Salikhangela iSabatha enkangala, abantwana bakoIsrayeli besenkangala besiya ngaphi? EKhenani. Sakhangela iSabatha lemithetho enjani? Elishumi. Sakhangela iSabatha labaprofeti. Sakhangela iSabatha loJesu. Sakhangela iSabatha sesisezulwini, ukuthi safika siligcina ngaphi? Ezulwini. Khathesi sesikhangela iSabatha labapostoli. So ungananzelela kusukela kuGenesis uzofika lapho esesikhona khathesi, akula ndawo lapho esilahlekelwa khona liSabatha. Umzila kawuqamuki. Umzila kawuqamuki. ISabatha liyaqhubeka kokuphela. Bonke abafundi beBhayibhili, amaKristu, abalandeli bakaNkulunkulu kuTestamente elidala leTestamente elitsha sibathola begcina usuku lweSabatha kwaze kwafika esiqongweni sakhona ngoJesu yena ngokwakhe. Khathesi sesisesigabeni esithi thina uJesu sebuyelile ezulwini, sokusela abapostoli bakhe. Bona bayatshintsha yini? Bayaquma yini lowo mzila? Hayi, balandela isibonelo sikaJesu, bakopa uJesu, labo bakhonza ngeSabatha. So asikatholi indawo eBhayibhilini lapho kuthiwe iSabatha kalisekho, iSabatha kalisagcinwa. Hayi, silokhe silandela umzila abapostoli balugcina usuku lweSabatha. Mfundisi, mbonani kuhle futhi siphinde esake sakutsho ukuthi uNkulunkulu wabeka isibusiso osukwini lweSabatha. Kunjalo. Ukwenzela ukuthi abalaleli bakubambe ukuthi ukugcina iSabatha. Kulesibusiso. Kunjalo. Ngoba uNkulunkulu wabeka lolu suku eceleni elubekele izibusiso. Kunjalo. Susutshilo ukuthi abapostoli bazithola lezo zibusiso. Kunjalo. Kanti lathi zingezethu. Kakhulu, ngoba akusakhethwa muntu, wonke umuntu obuya kuJesu ekholwa kuJesu. UJesu abesithi, nxa lingithanda, gcinani imilayo yami. Imilayo yakhona iyagoqela lo mlayo wani? WeSabatha. So nxa sigcina lolu suku, sitshengisela ukuthi uJesu siyamthanda, uyasibusisa, ngoba walubusisa lolu suku, walubeka eceleni. Nansi indaba balaleli, izakithi ingqobe, izakithi inselela, ukuthi iSabatha lilesibusiso emulini yakho, lilesibusiso emtshadweni wakho, lesibusiso ezifuyweni zakho, lakukho konke okwenzayo. Ngithemba banengi abasizwayo abazakhangela lindaba ngokujula kwayo, bayihlolisise kakuhle, uzitholele isibusiso sokugcina usuku lweSabatha uJesu alugcinayo, abapostoli abalugcinayo, lawe ungalugcina uzuze isibusiso. Ugwalo lokhe ngilalo, ngizaluphinda, ugwalo oluthi When God Said Remember. Kaluthengiswa, lutholakala mahala. Ungangithumela umbiko wakho ukuthi ngicela lolu gwalo, silungiselane, sithintane, ngizakunika lolu gwalo ungabhadalanga inhlawulo. Ngicela ukubana ngikhuthaze ukuthi kasibaleni iBhayibhili sisiya phambili, sizayigqiba lindaba kwelinye ilanga, sitsho lokuthi kuyini kanti okwenzakalayo size sibe lapho esikhona. Siyabonga kakhulu. Inombolo zocingo ngu-0718 444 196, 0718 444 196 kumbe 078 620 4000. Inkosi lomusa, inkosi lothando iligcine, ilibusise, sibuye sidibane njalo kuviki elizayo. Siyabonga.